Үтүө күн буолуохтун күндү көрөөччүлэр, эһиги аһаҕастык диэн подкаст биэриини көрөҕүт. Бүгүн студиятыгар кэллэ үһүс көлүөнэ оскуолатын салайааччыта Пелагея Передязникова. Пелагея Юрьевна үтүө күнүнэн, оттон аан дойдутааҕы доруобуйа харыстабылын тэриллиитэ хааспытын улаатыннаран биэрдэ. Ол курдук эдэрдэр төрдүн биэстэригэр диэн буолла, онуттан төрдүн биэһиттэн алтан биэһигэр диэри аҕа саастаах дьон. Дьонон ааспыт үрдээн, этэргэ дылы дьарыкпыт кэҥээн иһэр буоллаҕа дии. Эһиги оскуолаҕыт хайдах тэриллибитэй уонна оттон биллэн турар, бу пенсияҕа таххыбыт киһиэхэ күүс-көмө, кини бириэмэтин туһалаахтык атаарыгар ананан тэрилиннэҕэ дии. Ото биһиги үһүс көлүөнэ оскуолабыт общественнай тэрилтэ буолар. Бу оскуола хаһан хантан саҕаламмыта диэтэххэ, 2012 сыллаахха бу Республиканский комплексный центр социального обслуживания диэн улахан тэрилтэ баар манна куоракка. Ол тэрилтэ үлэһиттэрэ директора Наталья Николаевна Пахомова биһиги бу билигин онно үлэлии сылдьар үлэһиттэр. Ол бириэмэҕэ Бу пенсия тахсан баран пенсионер ханна барарый? Тугу дьарыктанарый? Киһи барыта оттон инбэлиит буолбатах, ыарыһах буолбатах буоллаа дии. Вот, ону доруобай киһи ханан тугунан дьарыктанарый диэн боппуруоска кэлэммит бу активное долголетие диэн саҥа программаны республикабытыгар арыйан, тэрийэн Наталья Николаевна көҕүлээһининэн бу оскуола тэриллибитэ. Наталья Николаевна элбэхтик атын дойдуларга да буоллун, бу Россия улахан куораттарыгар сылдьан, көрөн-истэн бу оскуола тэриллибитэ. Бастакы биһиги оскуолабыт директора буолар Тамара Прокопьевна Аргунова, кини кандидат педагогических наук этэ. Бу туох оскуола хайдах үлэлиэхтээҕин, тэрээһинин барытын кини тэрийбитэ. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ дылы биһиги оскуолабыт үлэлээн-хамнаан билигин кини тыыннаах организм диэххэ сөп. Бу оскуолаҕа хайаан даҕаны пенсионер эрэ буолуоххун наада уонна атын туох даҕаны ирдэбил суох. Элбэх докумуон иһин толорооһун онно суох. Баҕалаах пенсионер биһиэхэ кэлэн биһи кружоктарбытыгар дьарыктаныан сөп. Ол курдук биһиэхэ бу доруобуйа сыһыаннаах элбэх куруһуоктар бааллар. Ол курдук ЛФК баар, Грация движения диэн эмиэ автор ЛФК лечебная гимнастика буоллаҕа дии. Биһи бастаан аан бастаан бу киһи оскуолаҕа кэлэригэр доруобуйатыгар били хааччахтаах иһин буоллаҕына бу ЛФК-ҕа баһаалыстаһарыт диэммит бастаан бэйэбит этэбит буоллаҕа дьэ ол кэнниттэн дьэ көрөн истиэҕин хайдах өссө куруһуоктар баалларын бэйэҕэр мин сөптөөҕү талан ылыаҕын диэммит этэбит ЛФК-ҕа ол кэнниттэн бу грация движение да сылдьыахха сөп бу арыйда киэҥник өссө дьарыктаныы буолар манна йога да элеменнэрэ бааллар ол үҥкүү да элеменнэрэ бааллар самомассаж да диэн баар ол курдук өссө фитнес бар бу уже түргэнник хамсаныахха наада музыка нөҥүө буоллаа дии үҥкүүнэн дьарык уонна өссө йога бар бүгүн йогаҕа бу уһун саастаахтар диэтибиттии биһиэхэ дьахай киэн туттар уоллаахпыт тоҕуһун төрдө Хэттон биэс сааһыттан хаҕалаабыт ЛФК-ттан хаҕалаан бу йогаҕа тиийэ дьарыктанан биһитин кытта олох тэбис тэҥҥэ сылдьар. Бу хаас биһи бу элбэхтик айаннаатыбыт. Республикабыт чугас улуустарыгар баар музейдарын барытын тикэрийэ сылдьабыт. Ол курдук Ленскэй столбыттан март ыйтан хаҕалаан бараммыт Суотту Дружба музейыгар Чөркөөххө тиийэ барбыппыт. Бу хассын өйүүн онтон Четибиэргэ өссө Нам улууһун кэрийээри олоробут. Онно эмиэ Хатырыктан саҕалааммыт элбэх музейдарга сылдьыахпыт. Те уонна оттон Бу доруобуйаҕа эрэ буолбакка киһи элбэххэ үөрэннин диэн биһиги компьютернай грамотнаһы эмиэ үөрэтэбит. Ол курдук биһиэхэ бу ковид инниттэн өссө библиотека Smart 203 диэн баар дии саҥа микрорайоҥҥа. Олору кытта үчүгэйдик киэҥник уонна бу биһитини үчүгэй баайдык ылынаннар биһиэхэ суруттаран баранна кинилэр библиотека бэйэтэ базата үчүгэй буоллаа дии 12 компьютердаахтар онно бараннар үөрэнэллэр буор босхо ону таһынан билигин английскай тылы үөрэтэбит бу оскуола аһыллыаҕыттан баар куруһуок бу кэнники сылларга олох олус элбээтилэр бу манна үөрэниэн баҕалаахтар бу онтон олох тэтиминэн быһалаах. дии санаатыбыт уоннаттан Ону айаннары элбээтэҕэ айаннары элбээн уоннаттан оҕолор сиэннэр иһин атын дойдуга эмиэ олороллор ол иһин били эмиэ кэпсэтиэхтэрин баҕараллар ол иһин үөрэтэллэр буоллаҕа дии да уонна оттон бу илиинэн оҥорууга декоративное прикладное искусство диэн ааттыбыт дии манна буоллаҕына оттон бу хоруоҥкаттан саҕалаан баайыы да буоллун макраме да буоллун валяние да буоллун ити куруһуоктар олох мэлдьитин биһиэхэ элбэх киһилээх буолааччылар манна хас даҕаны били былырыын бүтэрбит иллэрээ аһыл бүтэрбит саҥа дьоннор диэн барыларын группанан арааран расписание оҥоһуллар оннуттан биһи волонтердарбыт ону барытын иилээн-саҕалаан ыыталлар бу волонтердарга киирдэххэ урут аан бастакы ыһылларга Тамара Прокопьевна ахтыытыттан бу куоракка хаамай активнай билиэтиргалы интеллигент киһи үрдүк үөрэхтээх киһи волонтер буолар этэ диэн ыҥыран көрдөһөн киһи буолар этэ диэн билиҥҥи кэмҥэ буоллаҕына волонтер буолуон баҕалаах киһи элбээтэ бэйэлэрэ киирэн кэлиэхтэрин сөп билсэн көрсөн көрбүтүн киһин элбэҕи сатыыр этэргилэ таһымнаах били этэргилэ кырдьык маастар киһи кэлэн бэйэтинэн киирэн кэлэр Олус үчүгэй, онно наһаа үөрэбит биһи, конечно, уонна оттон үөрүүнү кытта бииргэ үлэлэһэбит буоллаҕа. Дьон талаанын бэйэтэ бу аҕам аастаахтар үллэстэллэрэ олус үчүгэй. Уонна элбэҕи кырдьык билэллэр, көрөллөр даҕаны, киэҥ көхсүлээхтэр даҕаны буоллаҕа дии. Уонна оттон бу элбэх биһиэхэ үҥкүү ансаамбыллара бааллар. Эмиэ оскуола саҕаланыаҕыттан үҥкүүлүүр ансаамбыллар ол курдук ити куоракка буолар туох баар мероприятие барытыгар кыттыыны ылаллар, ону киэргэтэллэр диэххэ сөп. Манна буоллаҕына дьон ото көрөн үөрэр-көтөр буоллаҕа дьэ бу аҕам хаастаах дьоннор бачча хаастарыгар дылы сүһүөхтэригэр тура сылдьан өссө кэрэни бэлэхтээн үҥкүүлээн көрдөрөн сыанаттан улахан сыанаттан бэйэлэрин көрдөрөллөрө олус үчүгэй дии саныыбын. Ол курдук биһиэхэ ити бальнай үҥкүү ансаамбыла баар Кэрэйгэ диэн. Ол ансаамбыл именно бу пааранан үҥкүүлэһэн буоллаҕа дии. Манна элбэх семейный паара баар. Наһаа үчүгэй, көрөргө олус үчүгэй уонна оттон хаамай били сөпкө мин көрөрбөр сөпкө били кырдьаҕан дии саныыбын. Бу аҥаарым баар буоллаҕына тэҥҥиэн олоххо тэбис тэҥҥэ баран иһиэхтээххин. Хоҕотоон ким эрэ иннигэр сылдьыһыахтаах дии саныыбын. Иккис аҥааргын хайаан да дьиэххин наада. Оччоҕуна били этэргэ олоҕун даҕаны били көрүүтэ биир өссө кэҥээн иһэр буоллаа дии. Уонна оттон үҥкүү ансаамбыллара вот элбэх ветеран биһиэхэ үҥкүүлүүр ансаамбыллар ити көмүс күһүн баар. Уонна оттон кыргыттар үҥкүүлүүр ансаамбыллара эмиэ Талбаана баар, Вдохновение диэн Иэйии диэн эмиэ ансаамбыллаахпыт уонна Сайдам диэн эмиэ араас омук үҥкүүлэрин үҥкүүлүүллэрин сөбүлүүр кыргыттар онно сылдьаллар. Уонна оттон уопсайынан оскуолаҕа Кэнники сылларга көрдөхөбүн 2018 сылтан инньэ салайааччынан үлэлиибин. Онно буоллаҕына үксэ били туох диэххэ сөбүй даже үлэлиир дьоннор баар буолбуттар. Урут планаар олох олорор киһи кэлэр этэ. Билигин буолла быыс булан бэйэлэригэр били бириэмэ аттаран успейдаһан этэргэ үлэлии-үлэлии кэлэллэр. Онно били киирэннэр да этээччилэр бу субуота баскыһыанньа ханна кими куруһуогу өссө туруоран биэриэххит дуо диэн оччоҕо биһи өссө сылдьыа этибит или киэһэ алтаттан киэһэ өссө куруһуоктар бааллара буоллар диэн биһиэхэ өссө кэлиэ этибит диэн баҕа санааларын этэллэр. Ону биһиттэн кыах баарынан барытынан оҥоро сатыыбыт. Оннуттан билиҥҥи хаамай билиҥҥээҥи быһаарылла илик проблемалаахпыт. Ол курдук ити үөс көлүөнэ оскуола бу күҥҥэ дылы дьиэтэ суох. Билигин эмиэ ол тэрилтэбит иһинэн бу Федора Попова 14 алта дьиэтигэр онно икки кабинет уонна актовай залга ити үлэлии олоробут да. Уонна оттон баҕа санаалаахпыт быйыл бу куораппыт салайааччыта биһи диэки били үчүгэй хараҕынан көрдөҕүнэ диэхтиэххэ дуу олох онтон мин олох эрэнэбин что быйыл кини ити боппуруоһу быһаарыа диэн тоҕо диэттэр былаана бу сыл түмүктүүр сылларын түмүктүүр итоговай били мунньахтарыгар. бараммын специально вопрос биэрбитим, онно Григорьев бэйэтэ эмиэ эппитэ, аам хаастахтарга дьиэ наада диэн. Онтон ол тылыгар туруо диэммит эрэнэбит уонна то күүтэбит буоллаа дии. Онтон дьиэлэнэргитигэр быыс хайаҕас хайдах көстүөх курдугуй? Атын дьиэлээх билигин кини ол дьиэтигэр буоллаҕына били арендатор арендатордар олороллор. Онтон эппиттэрэ таһаарабыт диэн. Ааһа оччоҕуна ол дьиэ били босхолонор, оччотугар була бу оскуолаҕа көһүөн сөп диэн. Ааһа оччоҕуна Оттон улахан хин улахан буолла да? Улахан аха. Уотун, уутун, хаарын бэйэҕит уйунар булаххыт оччоҕуна хаҥа дьиэлэннэххитинэ. Аха, то ол уже иккис вопрос. Дьиэтин вопрос. Бэйэҕит уйунаргытыгар тиийэ Ото билигин биһиги ти олорорбутугар эмиэ уутун хаарын диэбиккэ эмиэ төлөөн олороппуллаа. Дьэ ол төлөбүрэ хантан кэлэрий? Бу субсидия Министерство труда и социального развития диэн улахан министерство иһинэн биһиин биир киниэхэ подчиняйсыңар буллахпыт дии. Ол иһин кинилэр үбүлүүллэр. Бу аҕыйах хонуктааҕыта пятница киэһэ соглашение для электронный бюджет диэҥҥэ быйыл саҥа хаҥа көрүҥүнэн илии баттастыбыт. Хассын мунньах буолуохтаах. Ол мунньахха эмиэ сиһилии кэпсэтиэхпит тугун хайдаҕын. Онно биһиги быйылгы проекттарбытыгар бу лааҕырбыт икки лааҕырданар буоллубут өссө. Өссө де. Былырыын уонтан таха биһи лааҕырдаахпыт уопсайынан. Ол курдук ити оскуола аһыллыаҕыттан Мэҥэ Хаҥаласка Ламтука диэн дэриэбинэҕэ ол онно урукку быраҕыллыбыт били дом интернат дьиэтэ баар. Ол дьиэтигэр били базаланан сайыҥҥы бириэмэҕэ бу аҕам хаастаахтарга лааҕыр арыллар этэ сылын аайы. Онтон кэбиит ити буолан хаалбытын кэнниттэн баран көрө сылдьыбыппыт дэлби туох буолан хаалбыта. Грибок. Кып-кыһыл муоста олорбутун үүтэ кып-кыһыл этэ. Ол иһин куттаммыппыт бу куһаҕан били иһин биир көтө сылдьар баалгыҥҥа. Тохтоппуппут олох тохтотон аккаастанан малбытын барытын былырыын көһөрөн аҕалан Былырыыҥҥыттан биһиги ити Ленскэй столбы утары Батамай диэн сиргэ эмиэ улахан үчүгэй баайы турбааза баар дии. Ленскэй столбы диэн эмиэ. Ол онолору кытта кэпсэтэн былырыын бу 128 аҕам саастааҕа эмиэ үстүү хонук буола-буола араараммыт аҕыс заезд оҥороммут сынньаппыппыт. Олус интириэһинэ, үчүгэй айылҕата да үчүгэйэ, оттон уонна киэҥэ-куоҥа айана да аны интириэһинэй этэ. Автобуһунан айаннаан тиийэҕин Тиит арыыга, онтон аны моторкаҕа олороҕун, моторкаттан Ленскэй столбу тиийэҕин. Аха, уонна тааҕам хаастаахтар били моторкаҕа да олорботох дьоннор бааллар. Аха, ол иһин наһаа интириэһинэй да барыта уонна били үөрүү-көтүү барыта өрө көтөҕүллүү буолан оннук ынньанан үчүгэйдик хайылаабыппыт. Быйыл буоллаҕына оннук же эмиэ барыахтаахпыт. Уонна оттон быйыл хайаан даҕаны квота оҥоруохпут диэн би санаатыбыт. Улуустан били ыраах улуустар иһин эмиэ кэлэннэр көрдүннэр, дьоннору кытта билистиннэр диэн. Уонна хэттэ хонуктаах лааҕыры арыйыахтаахпыт. Бу куорат чугас эркин былаанныыбыт. Ол Онно иһиттэ хонукка 100 киһи кэлэн барыахтаах. Бу хаччытын үбүн барытын бу Министерство труда субсидиятынан барытынан буолуохтаах. Онно үлэһиттэр иһин ламмыт хамнастыахтаахпыт, былаадьа үлэтин ыытыахтаахпыт. Уонна кэлэн сынньанар киһи тугу даҕаны төлөөбөт диye. Отонно пока билигин олох точно бу диэммин ааһа этэр кыаҕым суох. Онно били транспортнай схемата иһин хайдах буолар, онно биһи уурбут били былааҥҥа киирбит хаччыбыт тиийэр дуу, тиийбэт дуу, ол онтон тутулуктаах буоллаа дии. Кыратык төлөбүрдээх да оҥордоххутуна, хим биир оттон дьон тоҕуоруһа кэлэрэ буолуо. Оннук буолла үөрэ-көтө кэлэллэр уонна оттон хаамай үчүгэй диэн били бэйэлэрэ саастаахтарын кытта сылдьалларын сөбүлүүллэр кинилэр. Били темпалара барыта биир буолла. Дьэ бу хаас эмиэ көрдөххө оннук бары биир темпалаахтар, аргайдык били этэргэ ким да ханна да улаханнык ыксаабат, сүүрбэт-көппөт буолла дии. Инньэ гынан били астыналлар онтон. Онутон оскуолаҕытыгар улаата ким баҕалаах? Ким баҕалаах? Кими да хааччахтаммат. Кими да хааччахтаабаппыт. Пенсионер эрэ буолуоххун наада. Пенсионер буоллун, кэллин диэн. Кэллин. Онутон ама үчүгэй диэн бэйэлэрэ да этэллэр ити биһи кинилэри курсистарбыт диибит. Бу Бириэмэлэнэн урукку били хаһан да хаһан эрэ баҕарбыт баҕа санаалара туоларыттан кинилэр үөрэллэр буоллаҕа дии. Дьахтар өттө буоллаҕына оттон били этэргэ дылы саас да кэлэн буолуо уопсайынан то биһиэхэ бу сахаларга ис испитигэр баар буоллаҕа дии урукку уруккуттан на генном уровне диэбит курдук иистэниэхпитин наада. Бу иһэр дьоннор хайаан да бултуургут курдук, уһанаргыт курдук дьахтар киһи иистэниэн наада, онтукатын хайаан даҕаны таһаарыан наада. Ол иһин була кэлэн ичи элбэххэ үөрэнэллэр, онон волонтердарбыт элбэҕи сатыыллар була. Элбэҕи күн аайы хаҥатта хаҕаны били үөрэтэн иһэллэр. Бу үөрэхтэрин була кинилэр дьиэлэригэр дьэннэр сиэннэрин оҕолоругар көрдөрөллөр. Этэргэ дылы бу дьиэ иһигэр эбээ суолтата өссө таһыма үрдээн биэрэр. Буоллаа дии. Өссө бу сиэҥҥэр тугу эрэ үөрэттэххинэ да аныгы оҕону, например, эмиэ били элбэхтэ телефоҥҥа олорор буолбат да билигин ону онтон аралдьытан Бу дьиэҕэ эмиэ дьарыктаатахха олус үчүгэй дии саныыбыт уонна оттон кэллэхтэринэ бардахтарына били кэнсиэргэ кыттаара бу сүпсүргэнэ да таҥнааһын да киэргэнээһин ол барыта кэлиитэ эмиэ бу дьиэ кэргэҥҥэр эмиэ барыта бэриллэр буолла эбээ ханна эрэ барда эбээ сыанаттан ыллыыр буолла үҥкүүлүүр буолла диэн көрө бараллар буолла аха көрө бараллар кэлэн көрөллөр буолла киэн тутталлар ол этэргэ кыдьык премьер буолаллар булаа ди Бу дьиэҕэ эрэ олорбокко бэйэтин эмиэ дьарыктаныан наада диэн пенсионер. Ол иһин кинилэр эмиэ көрөллөр уонна сөпкө эмиэ кырдьыахтара диэммит биһи эрэнэбит. Хайаан да бу дьиэтигэр кини эбээтэ дуу, эһээтэ дуу туох эрэ дьарыктаах буоллаҕына, били оҕо көрөн эмиэ үөрэнэр буоллаҕа дии. Билигин төһө элбэх киһи баарый? Араас ката эн кэпсээҥҥинэн күҥҥэ элбэх киһи кэлэн барар быһалаах дии. Ой, билигин күҥҥэ сүүстэн тахха киһи кэлэн барар маннык. Конвейер курдук аһа, расписаниены. Сарсыарда тоҕус аҥаартан хааланар. Расписание күн күн аайы били араас дьарыктар буола тураллар. Неделя оттон биир дьарык уопсайынан иккитэ буолар. Оннук расчеттаан оҥоробут уонна били бириэмэтэ бу хамсаныылаах туохтара биир чаас буолаллар, онтон олорон эрэ үлэлээһиннээх бу иккилии чаастаахтар. Ол ону аахтахха биир күҥҥэ, например, 120 киһи курдук кэлэн барар маннык. Уонна сүүстэн 120 киһи сылдьар буолар. Элбэх буолно биһи атаак былаана ити өссө отчуот оҥорор буоллахпыт диэммит дьоммутун көрөбүт ый аайы били хас киһи кэлбитин барытын ону сыллааҕы отчуоппутугар элбэх киһи тахсар. Бу манна өссө онлайн уруоктары эмиэ ыытабыт, дьарыктары. Ол курдук бу улууска олорор дьоннор биһитини кытта ковид бириэмэтиттэн быһа бааллар. Олор биһитини олох быраҕымаан, биһиэхэ эмиэ занятиятын ыытын диэннэр көрдөһөннөр оннук уже хаалларбыппыт. Биһиэхэ билигин хас сырдаайы аҕыс чаастан ити гимнастика буолар онлайн. Бу телефон нөҥүө ити хайа баар улууска киирэҥин, куоракка киирэҥин дьарыктаныаххын сөп. Ону таһынан өссө санаторий на дому диэн ити биһи үлэлиир тэрилтэбит дневной полустационардаах эрчим. Ол үлэһиттэр эмиэ араас занятиелары ыыталлар. Ону таһынан өссө былырыын Гранд Клавы кыайаммыт бу сенсорный кабинет арыйбыппыт. Ол кабинекка буоллаҕына именно үөрэхтээх психологтар үлэлииллэр. Бу именно түөһэйээһин утары вот нейрогимнастика диэн ааттаах вот пальчиковая гимнастика диэн именно бу манна эмиэ суруттаран кэлэн дьарыктаныахха босхо сылдьаҕын клиническэй психологтар аха клиническэй психологтар түөттүү дипломнаах кыргыттар бааллар онтукабыттан наһаа үөрэбит биһиэхэ кэлэн үлэлииллэриттэн уонна бу дьоҥҥо көмөлөһө дьалларыттан Манна оттон араас дьоннор кэлэллэр кырдьык ким эрэ уже семьятыгар били ийэтэ аҕата уже бу деменцияны билэн саҕалаабытын сэрэйдэҕинэ бу манна кэлэн дьарыктаныан сөп. Проекпыт аата «Незабудка» диэн. Ол бу сибэкки буоллаҕына атын омук сирдэригэр эмиэ ити символ Альцгеймера буолар буоллаа дии. Оннотон оскуола баара наһаа үчүгэй дии саныыбыт. Оскуолаҕа сылдьан киһи элбэх доҕордоох, табаарыстаах буолар. Буоллаҕа дии. Оннотон дьон дьону кытта алтыһан бу хайаан даҕаны бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиэххэ наада, дьарыктаныахха наада. Аҥардас дьиэҕэ олорон телевизоры, телефону манаан мин санаабар этэргэ дылы киһи түргэнник кырдьар. Оннуттан аттыгар киһи баар буолара олус үчүгэй буоллаҕа дии. Үөрүү буоллун, хомойуу буоллун, бары бииргэ сылдьыахпытын наада. Оччоҕуна эрэ биһиги этэргэ дылы дьон курдук тэҥҥэ били. Үөрэ-көтө сылдьарбыт үчүгэй дии. Онон манна туохха эрэ үөрэнэн, эбии дьарыктанан, эбии дохуот оҥостор дьон эмиэ баар буоллаҕа дии. Бааллар. Оһуоба ити туохха прикладнойдарга. Ити хоруоҥканан тигэһэҥҥэ олох баһылаатылар кыргыттар онно бэйэлэрэ подарокка били бастаан биэрэллэр билигин. Онтон били көрдөххө ханнара выставка продажа диэннэр буолаллар дии. Онно остуол ылан кыттыһан олорор буолаллар. Уже били хаччыгатлыы уже үөрэнэн эрэллэр. Ону биһитон өссө баҕа санаалаахпыт били ханнара үчүгэй баҕайы били элбэх киһи сылдьар сиригэр маннык туох эрэ атыы кыракый миэстэ ыларбыт буоллар диэн. Оччоҕуна оскуола диэн. Оскуола оччоҕуна онно ким баҕалаах, например, хайыан сөп этэ була, атылыан сөп этэ була дии. Үчүгэй байте мой бизнес диэн сделано в Якутии диэн үчүгэй баай туохтар бааллар дии. Маннык витриналар. Итинник курдук игин. Үчүгэй буолуота. Или бэйэбит дьиэлээхпит эбитэ буоллар, ото бэйэбит кыра магазинчик арыйа түп буоллаати, ларечек курдук. Да? Онно ким баҕалаах киһим хаһан баҕар кэлиэн бэйэ оҥоһугу отон омук сиригэр дьахай ханалаха. Например, а так була биһи били этэргэ элбэҕи бэт дуу или хатыыллары бэт буолан дуу оннук үлүгэр хыанаҕа турбат даҕаны. Батта. Омук иригэр олус сыаналаах, потому что бу илиинэн оҥоһук диэн хаһан баар кинилэргэ сыаналанар дии. Онно бэйэтэр хоҕотох булаай. Оннук, оннук. Хим онно хатыламматтар я уонна били биир даҕаны тугу оҥордохторо харысхалы даҕаны оҥордохторуна дии. Аа уникальный кыдьык буолар. Вот харысхал диэҥҥэ ти өссө этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ бу субуоҕа саҕаланыаҕыттан күһүҥҥүттэн оскуолабыт иһигэр бэйэлэрэ баҕа санааларынан баайыы куруһуогун салайааччыта Ощепкова Раиса Валентиновна диэн көҕүлээн саҕалаан бу баскыһанньа аайы олох биир күн көтүппэккэлэр кинилэр харысхаллары оҥороллор. Бастаан харысхалы аҥардас биэрэр этибит, онтон буоллаҕына били киирэн иһэр буоллаҕа киһиэхэ идиэйэ. Хантан кимтэн кэлбит харысхалый билбэттэр була уолаттар диэммит аны эмблемабытын маннык кыракый гына бэчээттээтибит уонна кэннигэр тепло рук бабушек диэн ааттаатыбыт акциябытын. Уонна онтон өссө кэҥэтэн кыргыттар бэйэлэрэ дьонтон били эмиэ истиһэннэр били этиҥ түспүт маһынтан кыракый били кусочегын уган барытын бииргэ уган оннук биэрэн ыытабыта билигин ҥээҥҥалы биэрэн оҥоро олороллор олох түөрт тыһыынчаттан таҕыста ити харысхал уонна оттон элбэх сиргэ сылдьар мастер-класстар эмиэ ыыталлар үөрэтэллэр уонна кинилэргэ оттон элбэҕи билиэтиргэ бити бириэмэҕэ уопсайынан биһиги билиҥҥээҥҥи эмиэ хомуйа олоробут элбэх эмп-том буоллун, таҥас-сап буоллун, хаһан да ким да туора турбат. Акция тэрилиннэ, бу 23 февральга эмиэ уолаттарга бэйэбит кырыһыабай маннык улахан А4-га бланка оҥорбуппут. Ол онно эмиэ илиинэн суруйан хайаан да эҕэрдэ уруокпутун сылын аайы ыытабыт. Атын Россия аттынааҕы регионнарбытын кытта билсэҕит дуо, кинилэр холобурдарын көрөҕүт дуо? Москваҕа икки тыһыынча уон алтаҕа арыйда этэ дуу, Собянин уон аҕыска арыйда этэ дуу. Ол кэнниттэн биһи бу аҕыйах ыллаата бараһадьыппыт, онно вообще структурата олох атын барыта били биһиэнэ били олох общественный была барыта босхоттон босхо ким да били хамнас көрдөөбөт хайаабат били дьиэ уот эрэ наада курдук биһиэхэ антах буоллаҕына олох атыннык били сыһыаннаахтар үөһэттэн били ити республиканский комплекснай медцентрдар бааллар биһи курдук ол ол нөҥүө хаччылара түһэр уонна кинилэр же үлэһиттэрэ центр активного долголетия диэн арыйбыттара ол онно бары дьиэлээхтэр хас улахан микрорайон аайы бу сүүс биһинтэ таха микрорайоҥҥа барытыгар баар Ол онно дьиэлээхтэр аҕыс штатнай үлэһиттээхтэр сыалы. Туох баар иһигэр миэбэлэ барыта государство нөҥүө ылыллан, барыта били полностью оҥоһуллан турар. Кинилэр буоллаҕына били отон били хамнастаах үлэһиттэр буоллаа дии. Олен ирдэбиллэрэ да үрдүк, конечно, уонна отон Дьаҕастар диилэрин курдук. Аха, уонна возможностара да үрдүк. Киирэн онно көрө сылдьыбыппыт, алдьархай үчүгэй барыта иһигэр барыта баар. Ким баҕалаах эмиэ кэлэн оттон именно бу московскай кинилэргэ туох наада прописка наада онно ирдэбилэ уонна бүттэ. Онно дьарыктаныахтарын сөп бэйэлэрэ эмиэ. Онно мероприятие ханнык мероприятие бэйэлэрэ эмиэ сыһыаннаахтар, онно баҕалаахтар, онно кэлэллэр буоллаа дии. Тыыллыһытар регионнарга бааллар дуу? Биһи оскуола, холобур, оскуола курдук. Биһи улуустарбытыгар дии. Ох, атын региоҥҥа дии. Регионнарга холобур. Оттон кэнники көрдөххө тииһин арыллан эрэллэр. Атын даҕаны форматтаах буолуон сөп кинилэр киэннэрэ. Үксүн буоллаҕына дом интернат иһинэн иин арыйаллар. Уонна библиотекаларга арыйаллар көрдөххө. Аха, билигин улуус аайы үчүгэй библиотекалар бааллар дии, дьиэлээх-уоттаах. Уонна оттон били үрдүк таһымнаахтык үлэлии олороллор. Ити истэринэн бу улуустарга биһиэхэ эмиэ бары арыйаллар эбитэ буоллар, олус үчүгэй буолуо этэ. Билигин биһиэхэ ити филиалларбыт Уус Алдаҥҥа, Мэҥэ Хаҥаласка, Аммаҕа, да Горнайга үчүгэйдик олох күүстээхтик үлэлииллэр.